Amonyo na eŋarenok lo district kalo Katakwi ŋesi elomunit akaulo na ekamunere Iteso lu eomitai ebe isomanara ka Ikaramoja kanu akoko ibaren ko district kalo Katakwi. RDC lo district kalo Katakwi, retired Major Godfrey Even Katamba, ŋesi obu olimok lu iyemuto ebe opotu kesi ikamuto akituk 38 nu akokotai. The one called Angera Simon, a resident of Rurangachora in Napak district, was a herdsman of one of the family in Ariakameri in Katakwi sub-county. So on 2nd, he had to collaborate with about seven youth in Ariakameri, together with other youth in Abarerera sub-county of Amuria, and a total of 48 cows were stolen en route Aketa and up to Koronyo, and that's where they were intercepted. Obu Katamba ka eŋarenok lu ko district kalo Katakwi itoronasi akoko kwanat kana naarai erai lupo district kes erucokitos akoko kwanat kana. This is like an orchestrated way of stealing cows from Katakwi using the Karamojong, but with the help of the indigenous people. Do da apipil na abu ekoto aikamun eoŋ, epotu ituŋa lu epedos aisea akituk, da emie ainyamar Ekaramojait toni oikor. Do konye ŋin oboŋunete ne asit ebala erai ituŋa lu ejokuka. Ani irwan apu ituŋa kwaun kes emoromorete se eŋarenok. Olios akituk, o mam esi isomaete. Apupi eoŋ apipil noi anu alopotu otakanut akoko na akituk otoma otem ka, kacut eparish lo Aliakamer. Erono noi, edarikitosi ka ituŋa aimo agogoŋ, ainyakakin akituk ojaunos okalia. Konye ejai bobo ice, otoma ocalo ya nepane, lo eutos akoko, aituk adis lupe atamat ituŋa adumun. So they are collaborators lu isomaete, kede luce ŋun akoko akituk. Arai da ejai aijore aiboisio nu egelegela oikoro aŋina, eriko Ikoromojo iyatakitosi akoko aituk nu ipu noi. Opotu eŋarenok lo district kalo Katakwi omonyakisi ajore ayaŋaun adieket kec o district lo Katakwi tetere ŋun lu lem isomanara ka Ikaramoja ewanyunete eipone lo isoma adieket na ajore. Epatana aitataca nesi alai lo, arai Katakwi, arai bo Tiŋariam, arai bo nate Magoro, te oanyuni nesi da be erai ibore ene epipil noi. So aomisoet na ayaŋaun emobile court lo ajore lo erai na ejokuna. Jaun ekooti la ame apunere Katakwit ne. Otubokina ituŋa lu, osesenata luce da lo ejaas oplan lo akoko akituk nu. Bon be erono noi, da ekot apugan aanyun bon be einakino lu ekisil lo edolit. Kote ekisil lo ajore isoma atuboin ituŋa lu kagogoŋ. Tetere lu ipu lu erike ejaas keda ijenena, sisiaut bon ebe mam ejok alomar akiro nu akoko. Enera abeit akoko kwana esaliti Teso. Ne epol acipak 80% ejai agaŋat na eyakan notoma. The field court martial should be brought on ground so that they are court martialed in presence of the civilians, so that it is one of the deterrent measure and also it can derive satisfaction to those the affected communities. Ejaas ŋun da iwoŋon lu obu ajore ikam, lu da aomit ebe irucokina ka Ikaramoja kanu akoko akituk o district kalo Katakwi, kesi opon oyaŋarai o barracks lopoti lo ajore lo ejai o district lo Moroto. Kanuka TV East, Francis Ochen, ko district kalo Katakwi.